بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. همزة الوصل والقطع. Ini tempat bahas bagi hamzah wasal dan hamzah qata'. الهمزة المزيدة في الماضي الخماسي والسداسي. Dan bermula hamzah. Hamzah ni ada dua lah deh. Satu hamzatul wasli, yang dua hamzatul qat'i. Lepas tu tempat ce mano hamzah wasal, hamzah qata' ni. Tempat ce dia. Iaitu الهمزة المزيدة, dan bermula hamzah yang ditambahkan, في الماضي الخماسي والسداسي, pada madi daripada khumasi lah. Madi daripada sulasi, sulasi mazid hok bising khumasi hok lima eko ni. والسداسي, dan hok ne eko. Nah, seperti انطلق ni. انطلق madi. Hok ne eko استغفر tu. وعمرهما ومصدرهما. Nah, dan kita tu, dan amar kedua-dua. Atau pada madi. Pada amar kedua-dua, amar bagi khumasi ngan sudasi. Amar jadi انطلق استغفر tu, lima buah dia. ومصدرهما, dan kita ada pada masdar bagi kedua-dua. Khumasi ngan sudasi, lima buah tu انطلاق ngan استغفار. Yang ada misal di bawah. وعمر الثلاثي, dan amar sulasi. وعمر الثلاثي seperti mana yang misal اعلم tu. تسمى, khabar dia, تسمى همزة وصل. Dinamakan akan dia, akan hamzatul mazid ila akhir. Hamzah wasal pada fi'il madi ila akhir itulah. Dinamakan همزة وصل. Panggil hamzah wasal panggil. Nah, sebab apa dinamakan hamzah wasal? للتوصل بها, kerana buat hubung dengan dia, kerana buat sampai dengan dia, dengan hamzatul waslin. إلى النطق, kepada bertutur. Tutur dia بالساكن, dengan hok sakin. Kita tak ada sempena, kalau tak ada اعلم dengan ain dia. Ain mapuh tu kan. Nak baca kena. Dak ada hamzah wasal jadi i'lam gitu kan. Kalau tak ada hamzah wasal ni, ya nak mula dengan ain tak boleh, ya sukun. Ha, dia panggil kerana wak sampai dengan dia kepada boleh bertutur dengan hok sakin. Kalau mula sakin ya tak boleh. Lepas tu kita buat hamzah wasal tu, barulah boleh kita bertutur dengan hok mula dengan sakin, jadi i'lam gitu boleh. ولذلك, kerana ni lah, yakni للتوصل بها ila akhir. Kerana ilat tu, تسقط, gugurlah ia hamzatul waslin, في درج الكلام, pada lasung kale. Pada kita lasung tu ke, hamzah dia tak ada. تسقط yakni kita kata في اللفظ دون الخط. Ha, في اللفظ ya gugur tu pada sebute. Adapun pada tulise tu ya ada. Nah, seperti mana? نحو, نحو kalau kita baca bahasa, نحو انطلق. Nah, tulis tu tulis lah. Tapi baca tu tak ada lah. Nah, tak kata نحو انطلق tu dak lah. Ha, نحو انطلق. Kalau kita baca wasal, kalau kita baca wakaf gak انطلق. واستغفر. Kalau kita baca واستغفر. Nah, وانطلق. Ha, tu. Hamzah tu kita wasal lah pada ketika درج الكلام ke, pada ketika wasal tu. واستغفر. Ha, kalau tak wasal kan kita baca استغفر. وانطلاق. واستغفار. Ha, tapi dia baca انطلاق deh. Sengotia kalau baca انطلاق atau pada انطلق. نحو انطلاق. Tapi tak apalah, kita tak nak salah apa. Lafaz mana? Tak ada lafaz ke, tak apa. واعلم. Ha, deh. Lepah tu yo habih tadi. Hok tu intalaqa istaghfara ni misal bagi madi khumasi ngan sudasi. Lepah tu intaliq wastaghfir ni misal bagi amrihima. Wantilaqun wastighfarun tu misal bagi masdarihima. Oh, wa'lam. Wa'lam tu misal bagi amri sulasi. Makna alima ya'lamu i'lam, sulasi mujarrad. Wa fi ibnin, atah pado fi'il madi. Yakni hamzatul mazidah, bermula hamzah yang ditambah. Tambah tu fi ibnin, pada lafaz ibnin. Wabnatin, dalam lafaz ibnatin. Wabnimin, dalam lafaz ibnimin. Wamri'in. Tapi lafaz imri'in ni, ra ni, yo ikut lafaz hamzah. Kalu imri'in, in dio, yo baco ri, imri'in. Imra'an. Kalu baco an, yo baco ra. Kalu un tu baco dape, umru'un. Ha, deh. Ore baco ra tu yo mengikut oh. Yo mengikut barih. Ha, yo mengikut barih. Ha, barih hamzah tu. Kalu imri'in, imra'an, umru'un. Ha, gitu. Wamra'atin. Ha, wamra'atin hamzah dape tu. Wasmin dalam lafaz ismin ke. Ha, wastin. Wastin asalnya istin dah gitu. Tapi bila wasal wastin. Wasnaini asal dia isnaini. Wasal wasnaini. Wasnataini asal dia isnataini deh. Hamzah wasal kalau kita baca dengan wakaf, kalau kita baca wasal wasnataini. Wa aimunin, hok ni baca patah aimun. Ha, aimunin. Wa fi al, dan pada alif lam, hamzah pada alif lam. Kita kata ar-rajulu. Al-ismu. Ar-rajulu baca dengan baca patah hamzah yang ada pada alif lam tu. Wa ma siwa, wa ma siwa ya kira tu. Ha. Wa ma siwa kalau kita kira lah ni. Yang ni kalau atah pada tu tu. Yang ni takdir kali ya. Jadi hamzatul wasli khabar dia tak ada lagi tu. Bermula hamzah mazidah pada lafaz ibnin ila akhir tu. Seolah tubik lah nah, khabar dia. Khabar dia itu baik. Ha, ai tusamma hamzata waslin gitu. Tusamma hamzata waslin. Dinamakan akan dia hamzah tadi tu. Abang hamzah wasal juga. Tapi ia ada pada lafaz lain daripada nu lah. Jadi kena ingatlah hamzah wasal tu. Nah, lain pada ni ke kau kira. Ni hamzah, ha, tempat ingat ya. Wi ingat koda ni dulu tak apa. Ni hamzah wasal ni. Duk sini, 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 wi ingat. Koda dia boleh royak ni. Hok dia royak ni. Lepas tu wa ma siwa ma zukir. Oh, gitu. Ya, baka koda tu ya, kalau kita kira. Nampak hamzah wasal tu koda tu ya ada. Adapun lain pada tu, tu hamzah qata' lah. Wa ma siwa ma zukira, dan barang-barang mana kena kepada hamzah. Yang lain daripada barang yang disebutkan akan dia. Daripada hamzah, daripada hamzah al-mazidah. Ha, minal hamzati al-mazidah fil madi ila akhir. Lain pada tu. Dia. Fa hamzatuhu, maka berhamzahnya hamzah bagi ma dia. Orang panggil tusamma hamzata qat'in. Dinamo akan dia akan hamzatuhu tu hamzata qat'in, orang panggil hamzah qata'. Belah mana hamzah qata'? Yang ni la tasqutu abadan. Tiada gugur lah ia hamzatu qat'in ni abadan, selama-lama. Nah, pada ketika wasal pun tak gugur, pada ketika wakaf pun tak gugur. Nahu misalnya akrim, baca. Ha, hok ni misal bagi amma dia dah. Ha, kalau kita akrama, akrama, akrim. Nah, hamzah wakaf, hamzah. Ha, ni yang misal bagi amma dia. Kalau madi akrama, hamzah wasal, hamzah qata' juga. Akrimid dhaifa, hendak mulialah engkau akan dhaif. Ni, ada bahasa lu salah satu daripada sifat. Siapa mari tak kira. Asal dinamo dhaif dah hendak mulialah. Ya tak kira gapo, siapa mari. Kalau kita tengok beberapa orang deh. Kita gi rumah dia, oh, sambut semata. Nah, kita wak saka, tak wak saka, ya tak kira. Ya kira tu dhaif mari. Maka orang panggil dhaif mari tu, orang panggil dia tengok benda maknawi. Demo mari tu, mana sekali dengan dia tu banyak mana dah. Keberkatan masuk dalam rumah dia. Sebab dia tak kira dia mari tu, mana dia mulia semata. Ada apa akik mari. Ya kira orang wak gapo, tak wak gapo, tak kira tu. Allah, tak ada apa sekarang. Jadi saudara bilang tu. Dia mari, alhamdulillah. Akrimid dhaifa, hendak mulialah oleh engkau akan dhaif. Wa a'tis sa'ila, dan berilah oleh engkau akan sa'il. Mana tu balah mana? Mana orang yang mulia ni, bila dia meminta ni, Mako dio tok tolok. Tapi wi tu koda dio kuaso itulah. Deh. Tok kuaso nok wi gapo. Wa hamzatul wasli, caro baco pulo. Wa hamzatul wasli maksuratun daiman. Dan bermula hamzah wasal ni dikasrohkan akan dia selamo-lamo. Keno baco kasroh sokmo lah. Sebab i'lam, sebab wak tu. Nah, ifta'ala tu baco kasroh. Illa fi al. Melainkan pado alif lam. Ha, ar-rajula, yo baco fathah, takdok baco kasroh. Wa aimun. Dan lafaz aimun. Dio baco fathah ko. Mako hamzah ni baco ini, fayuftahu. Mako difathahkan akan dio hamzah bagi al, hamzah bagi aimun tu. Wa illa, dan jiko tidok. Wa illa atau pado illa. Illa dulu. Satunyo hamzah wasal dikasroh, melainke fil amri al-madmumi ainu. Melainke pado amar yang didomohkan akan ain. Kito kato unsur. Ha, tu hamzah dio baco domoh lah. Kerano ain dio domoh. Ha, fi'il amar. Kito kato unsur. Ha, gitu. Wal madi al-mabni lil majhul. Wal madi ni atau pado amri tu, melainke pado madi. Madi mano? Al-mabni lil maf'ul, yang dibino bagi maf'ul. Fatudammu, mako didomohkan akan dio. Baco mano bino majhul? Ukrima. Ha, tu. Ha, ni. Ai, dak keno lagi. Mano ustukhrija. Apo tu? Untuliqa. Ha, tu. Ha, keno baco domoh lah tu. Bilo kito wak bino majhul ko. Wa hamzatul qat'i, habih ke tu. Fatudammu, mako didomohkan akan dio, akan hamzatul wasli. Pado madi, pado mano? Didomoh tu, fil amril madmumi ain, wal madi al mabni lil maf'ul, lil majhul. Wa hamzatul qat'i, caro baco hamzah qata' pulo. Wa hamzatul qat'i, dan bermula hamzah qata', hukumnyo maftuhatun fil af'alir rubaiyati. Difathahkan akan dio hamzah qata' tu pado fi'il-fi'il jinis rubai. Balah mano misal? Ka seperti akrama, akrama fi'il madi. Nah, wa akrim, akrim ni fi'il amar. Akrama ko, akrim ko, yo pak iko ke. Mako di situ akrama ataupun akrim. Nah, rupo fi'il madi ko, rupo fi'il amar pun tok kiro yo. Yo fi'il jinis pak iko ke. Mako di situ yo baco nah, fathah selamo-lamo deh. Jadi yo. Babur rabi'u fis sahihi wal mu'talli. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.